Hi people, good news. Finally, ama-USB side sagqiba ukuwabrenda and then available ngoku. Ndiphethe ama-USB awu-10 ne kule 10 yama-USBs i-2 iya kwaba baziwinileyo, so sishiyeka na-8 ye-USBs. So kwezi USBs yi-8 ke izawuba nguwashiwa nowashiwa, first come first serve. So i-USB bendithe izoba yi-150 ne. So into ibisokolisa kuwabrenda lamanga abrendiwe abhalwe Worship with Matt. So uzifumanela le USB nge-150 yakho and ndiyawathumela ePep ne. So pha njengoba yi-150 ndi-include also imali yokuthi siwuthumele courier cost ukutsho. I know pha apha kule USB into esawuyenza sizoloada ezi ngoma sizifunayo. Mhlawumbi ufuna ingoma ezithile from ku-full hour of worship 1, mhlawumbi ufuna 1 2 3 and then mhlawumbi ku-full hour of worship 2 ufuna ezi. So uzawutsho ingoma ozifunayo, or mhlawumbi ingoma engekhoyo pha kwi-full hour of worship but ekhoyo kwi-YouTube channel yam, a-full song. So uzawuzikhetha ingoma and then sizofaka kangangwengoma ezizawulingana kule USB. Ayiso space esikhulu ke kule USB, so ingangena 12 to 15 songs depending kwi-space eso ezabe siyifuna each song. So sizofaka according to ingoma ezizawungena apha. So i-courier cost leya ye-60 rand is iyona incinci, of which ke iya-delay is 9, I think it's 5 days to 9 days. Yeah, but if ufuna mhlawumbi le ikhawulezayo then ke mhlawumbi okanye ufuna mhlawumbi sisebenzise enye courier company costa more, then ke sizothetha mna nawo ku-WhatsApp. So yeah, Worship with Matt 24/7. So ama-USB nawo akhona. Thank you so much. Sizodibana ku-WhatsApp mna nawe ube uzi-odele yakho i-USB izawufika ikwi-box yayo and then siyifake ke kula Pexi bag. Yeah, a small box. I think it's a very very small box, but sizoyifaka khona. Ayikho branded ki-box, so ningan crucify for that. Yeah,